Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Semoga kita dalam keadaan sehat walafiat. Apa kabar sahabat YouTube semua? Pada kesempatan kali ini saya akan memaparkan dan menjelaskan tentang cara menyembuhkan atau cara mengobati sakit pada bayi, yaitu sakit batuk. Tentunya Bapak Ibu sekalian, jika bayi kita mengalami sakit batuk, pasti kita khawatir dan tentu kita pusing. Kenapa kita pusing? Karena bayi itu belum bisa minum obat, atau kita takut memberikannya obat dikarenakan beberapa efek samping. Nah, pada kesempatan kali ini kami akan memberikan tips untuk menyembuhkan sakit batuk pada bayi, yaitu mudah sekali Bapak Ibu. Bapak Ibu tinggal mencari buah kencur atau buah cekur. Kalau di kami itu namanya kencur atau cekur. Buah kencur itu seperti ini. Nah, cara untuk mengobatinya yaitu Bapak Ibu tinggal membeli kencur atau cekur itu tadi di pasar. Kemudian cekurnya itu Bapak Ibu kupas. Setelah dikupas dengan bersih, kemudian dikunyah sampai halus, lalu disemburkan ke leher bayi tersebut atau disemburkan ke dada si bayi. Mudah-mudahan dan insya Allah batuk pada bayi berkurang dan bisa hilang. Atau selain itu, Bapak Ibu juga bisa menyemburkan atau meletakkan cekur yang dikunyah tadi ke kepala atau ubun-ubun si bayi. Insya Allah bayi tersebut sembuh. Demikianlah Bapak Ibu penyampaian dari kami. Segala salah dan khilaf mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.